Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikuti dan kunjungi channel YouTube Molizul Akbar Nat. Subscribe, like, share, komen. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. Puja khususnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala Jalla Jalaluh. Salah beriring salam kepada junjungan geutanyoe, panghulée geutanyoe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keuluwarga droeneuh, sahabat-sahabat droeneuh, ulama salaf, ulama khalaf, ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, seterusnya kepada ulama-ulama nyang mantong neukeubah lé Allah di ateueh bumoe Allah. Mari lé geutanyoe bertakwa kepada Allah, karena dengan bertakwa kepada Allah, bahagia udeb dunia, keumeunangan singoh di uroe akhirah. Serta geutanyoe bersyukur kepada Allah di ateueh segala nikmat Allah nyang cukup rayeuk dan cukup le. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Sekiranya taneuk hitong nikmat Allah, sungguh han ék tahitong. Tapi beutasyukuri that-that nyang ka geubri lé Allah kepada geutanyoe setinggi-tinggi nikmat, yaitu nikmat iman dan Islam. Bunoe ék kaya raya, taéh ateueh méuh gunong, gunong méuh milék geutanyoe, rumoh teuh méuh. Geutanyoe pangkat rayeuk sigala-gala, tapi bila hana na iman, nyoe kheueh udeb dunia siat nyang na keudeh hana lé. Karena Allah Taala geupeuudeb geutanyoe manusia, watée neupeugah lé Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tujuan Allah, program Allah geupeugét manusia nyoe peue ta program. Tujuan Allah, "Wa ma khalaqtul jinna wal insan illa liya'budun." Tujuan neupeugét manusia dan jin geutanyoe untuk menyembah Allah. Karena bila geutanyoe menyembah Allah bak uroe nyoe, udeb dunia hanya sementara. Watée tujuan udeb dunia, jak piléh, peue tiket syurga atau tiket nuraka. Karena Allah Taala lheueh neupeugét geutanyoe di alam zuriat uroe jih, neupeuhadir geutanyoe lagée udeb di jinoe geupasoe akal. Neutanyong lé Allah, geukeubah lam kitab droeneuh Allah Taala kiban, "Alastu birabbikum?" Hai hamba lôn, takui lôn sibagai Po teuh? Ubena manusia nyang akan treun lam bumoe ka lheueh uroe nyan teuduek lagée beurakal lagée teuduek jinoe. Watée geutanyong nyan lé Allah di hadapan Allah, peue jawaban? Qalu bala. Ya Allah, kamoe tunduk dan patuh watée trok lam bumoe teumpat droeneuh keubah, tunduk dan patuh. Lagée droeneuh peurintah, meunan siap kamoe keureujakan. Nyan janji ngon Allah, bandum lagée nyan trok bak Namrud ngon Fir'aun ubé nyang ka trok keunoe meunan. Janji ngon Allah jameun. Keumudian bak saboh watée Saidina Umar teungoh neuneuk tawaf, neukucok batée Hajarul Aswad. Neusurot, lam neusurot neukheun lé Saidina Umar, "Kah batée itam. Ha'ék kabi manfaat keu lôn, keu kamoe nyoe, ha'ék kabi mudarat. Teuma lôn kucok kah kareuna Rasulullah, lôn ikot sunnah Rasulullah geukucok kah. Maka lôn qublah, lôn kucok kah, lôn cium. Seukira kon lôn kalon meunan bak Rasulullah, hana lôn kucok kah, hana lôn qublah kah." Paih neusurot, neupaleng, neukalon Saidina Ali, geularan Saidina Ali Abu Hasan. Dan sidroe sahabat Rasulullah, peue nyang han muphom, jeuet kheun tanyong bak lôn hanya Saidina Ali. Watée neupaleng, neukheun lé Saidina Umar, "Pakriban Abu Hasan nyang ka lôn warit nyak nyoe?" Kheun Saidina Ali, "Batée nyoe na manfaat dan na mudarat." Kareuna surat peujanjian geutanyoe ngon Allah duek lam bumoe, ka na lam Hajarul Aswad. Nyoe batée nyoe singoh di mahsyar geubuka peue nyang ka taucab jameun janji ngon Allah. Barô teuingat teutrok u mahsyar ka lheueh tameujanji ngon Allah teuma padahai di alam zuriat. Seudangkan geutanyoe padum boh alam, geutanyoe alam dunia, di antara trok alam zuriat, meusoe masa nyoe beuet hana habéh teuingat. Alam zuriat, alam sulbi, alam kandungan. Meusoe watée ka trok tabloh lam bumoe, han habéh teuingat teuh. Oleh kareuna nyan, wajéb geutanyoe beuet lhée boh iéleumé nyoe, mangat tateupeue geutanyoe udeb nyoe ngon Allah ka lheueh tameujanji. Singoh watée di mahsyar keuneuk timang amal, lam Hajarul Aswad nyan, lam batée itam nyan, nyan jiteubiet lagée lam CD geutanyoe jinoe watée tabuka, jiteubiet gamba dan suara. Barô meuhasé ulée teuh geutanyoe lalée trok lam donya, supaya geutanyoe na tateupeue meuka lheueh tameujanji ngon Allah, nyoe keuh tabeuet. Kareuna geutanyoe tameujanji ngon Allah, Allah Taala geumeujanji ngon tanyoe. Kiban? "Wallazina amanu wa amilus solihati ulaika ashabul jannah hum fiha khalidun." Tanyoe tameujanji ngon Allah, Allah geumeujanji geutanyoe. Kiban? "Wallazina amanu," ureuëng-ureuëng nyang tem beriman ngon Lôn, ngon peurintah Lôn. Geuteupeue Lôn Po teuh lagée ka meujanji. Ha, singoh watée Lôn peu-udeb di alam nyang teurakhir, Lôn bi syeuruga nyang udeb keukal abadan abadi. Nyang teumpat beunikmat-nikmat dalam syeuruga. Lheueh nyan Allah Taala neunyatakan lom, "Wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nari hum fiha khalidun." "Wallazina kafaru," ureuëng-ureuëng nyang ingkar peurintah Allah, geukafé keu peurintah Lôn. "Wa kazzabu bi ayatina," geudustakan peurintah Lôn, han item peubuet. "Ulaika ashabun nar," janji Allah akan geuteumpatkan dalam neuraka nyang teumpat azab udeb seulama-lama hinan hana rhueng-rhueng lé. Ya. Meunyoe nan, nyoe keuh lé tanyoe wajéb tabeuet mangat lheueh, mangat tateupeue ka lheueh tameujanji ngon Allah. Jeuet peue makna kafé? Makna kafé bangai trok u gua, bangai that-that, kon carông. Meunyoe carông teuh nyan hinoe, trok lam kubur ka abéh tamat riwayat. Trok alam mahsyar, bangai. Han jeuet lé keu manusia, tamong neuraka, teubatéh carông jih. Tapi geutanyoe ureuëng beriman, kheun Saidina Abu Bakar, sepandai-pandai orang yang pandai, orang yang memikir akibatnya. Semulia-mulia meunyoe nan, segét-gét manusia nyang na ingat akibat. Meunyoe nan, ureuëng nyang na ingat akibat, ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang na takwa kepada Allah. Nyan ban na tatakwa, tatem beriman, singoh walaupun hi bangai jinoe, singoh hana lé bangai. Ureuëng han tem beriman, walaupun hi carông, singoh teungiek-ngiek, han jeuet lé keu manusia. Nyan. Meunyoe meunan, seubodoh-bodoh ureuëng nyang bodoh, Kheun Saidina Abu Bakar, Saidina Umar. Ureuëng hana seumike akibat, ureuëng gai bugai hana ingat keu akibat. Jadi bri racon nyan pih tapajoh. Ya, meunyoe meunan, ureuëng kafé, ureuëng seubodoh-bodoh. Meunan teubiet lam uruek jaweueng meulayang, lam azab Allah geupeugét singoh hana hi niri manusia. Barô teuingat teuh watée geubuka janji ngon Allah jameun. Eujeuet geutanyoe manusia nyan neubi tugaih lé Allah, limong boh rukon Islam, nam boh rukon iman. Ya. Allah Taala neukirém saksi neuh, neukirém intel neuh di antara 10 droe malaikat nyang wajéb takeunal, di antara laén nyang cok fakta udeb geutanyoe, 2 uroe 2 malam. Raqib pasangan Atid, Kiraman pasangan Katibin. Ya ayyuhal insanu ma gharraka bi rabbikal karim. Inna alaikum lahafidin kiraman katibin. Malaikat Kiraman pasangan Katibin nyang geusoting tieb-tieb watée, tieb-tieb uroe. Raqib pasangan Atid geupeugah bak ayat nyang laén nyang cok fakta udeb geutanyoe, kon makhluk bebas geutanyoe. Peue nyang tapeugah, peue nyang tapeugét, geupeutanggong jaweueb singoh bak geutanyoe. Karena Allah Taala alimun bizatis sudur, neuteupeue trok lam até. Ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibun. Neuteupeue peue nyang talahé, peue nyang tasöm. Wa ya'lamu ma taksibun, neuteupeue peue akan tausaha singoh. Peue uroe maté, peue seubab maté, peue jeuem, nanggroe toh maté. Batai geutanyoe yo neukeunal keu corona, neumaté hana musi ngon corona, kiban ka geutuléh. Ladôm rhot lam peusawat. Ladôm jipok lé mata. Ladôm mupok ngon honda. Ladôm seurangan jantong. Ladôm keunong muntah ciret. Ya. Jadi kiban nyang ka geutuléh lé Allah Taala bak geutanyoe, jeuet rukon iman nyang keunam, qada dan qadar. Ka lheueh geuatoe geutanyoe fakta udeb nyoe, golom geupeugét langét dan bumoe, watée geupeugét nyawöng, ka lheueh geuatoe geutanyoe. Pajan lahé, nyan golom geupeugét langét dan bumoe. Ya, jadi manusia nyoe ka lheueh gawai geukeubah nyawöng dan pajan treun dudoe barô geupeugét langét dan bumoe. Ya, peue uroe maté. Teumasok bak uroe nyoe tadong lagée nyoe, nyoe ka lheueh na dalam ilmu Allah. Jadi, fakta udeb nyoe geupeutanggung jaweueb lé Allah, serta Allah Taala syahid, kon sekadar teupeue, neusaksikan. Adil Allah Taala, hakim bijaksana Allah Taala, hingga adil Allah Taala neukirém peuet droe malaikat nyang cok fakta udeb geutanyoe. Ka seb taudeb, maté. Ban maté, geuyue sangkakala terakhir, reuloh langét dan bumoe, watée geuyue sangkakala lé Israfil, anco bumoe nyoe, langét-langét lagée anco boh puték lam blender. Geuyue sangkakala terakhir, teugeunsyot u mahsyar. Watée trok u mahsyar, neupeugah lé Allah, "Fa amma man utiya kitabahu biyaminih, fasawfa yuhasabu hisaban yasira." Watée trok u mahsyar, geukeumbalikan surat geutanyoe nyang taat Allah, tacok surat ngon uneuen, geuhisab deungon hisab nyang mudah. Abéh tabaca, takalon, pat nyang na salah geupeumeuáh, kareuna geutanyoe tatem beuet, tatem taubat, tatem arah droe. Gata ka geupeumeuáh lé Allah, siat teuk tamong syeuruga, tapi timang amal dilée. Abéh tabaca nyan, ka trok malaikat. Kamoe utosan Allah, geuyue jak cok droeneuh, woe lam syeuruga, syeuruga cukup terhias, tapi siat teuk lheueh timang amal. Watée timang amal, geuyue baca, "Iqra kitabaka." Bagah-bagah tabaca. Padahai na salah geutanyoe trok meuribée macam. Tapi bila ka tataubat, tak usah dibaca, sudah dimaafkan. Lam TV hana teubiet lé. Padahai ka salah geutanyoe krak le. Tapi kareuna geutanyoe ka taarah droe, tatem beuet, tatem taubat, meusaboh han geuseumalée lé Allah. Nyan geutanyoe ureuëng beriman. "Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrih, Fasaufa yad'u subura wa yasla sa'ira. Ureuëng-ureuëng nyang peulikot peurintah Allah, geudatangkan surat amal lé Allah, geukirém rot arah likot, nyang suara jih cukup ngeuri, hingga bagah-bagah tangieng likot, muka-muka u likot, cok surat naluri. Keucewa, cukup keucewa, hi hana lé hi manusia. Peue nyang ka geujok uroe nyoe geucabot balek. Hingga peugah bak Allah, "Rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira." Pakon ya Allah uroe nyoe jeuet lôn keu ureuëng buta? Han jeuet lé keumalan dan hana hi lé manusia, pakon lôn meunan ya Allah? Dikah watée kamoe duek lam bumoe, ka tuwoe peurintah lôn, ka tuwoe sigala lam nyang lôn yue. Lagée kah ka tuwoe keu peurintah lôn, ilôn pih uroe nyoe lôn tuwoe. Han lé lôn peujeuet keu manusia. Ya, keupeue carông that nyan hinoe, ikeucak that nyan hinoe, keudeh hana hi lé manusia. Watée timang amal, geupeuleumah. Barô teukeujot teuh rupanya peue nyang takeureuja, tapike jinoe bebas, rot singoh leungkap geupuwoe fakta. Sehingga di ureuëng nyang teulebat peugah, "Nyoe lôn hana salah, nyoe rekayasa malaikat geupeugét lôn keu ureuëng salah." Ya. Allah Taala Maha Adil. Watée tapeugah meunan, Allah Taala menyatakan inoe, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim." Nyan lam surat Yasin. Bak uroe nyan geugunci lidah. "Wa tukallimuna aidihim." Geupeututôlah jaroe-jaroe. "Wa tasyhadu arjuluhum bima kanu yaksibun." Jimeututoe, jeuet saksi lé gaki, peue nyang ka lheueh tausaha. "Wa syahida sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu yaksibun." Jeuet saksi lé aneuk mata, lé geulinyueng, lé seuluruh anggota tujoh, trok bak keumaluan bila salah, singoh iseumeugah. Jikheun lé lidah watée ka habéh jih, "Lima antaqtum alaina?" Hai anggota tujoh lôn, keupeue ka buka ilôn lam keunsong? "Antaqanallah." Kamoe meututoe lé Allah, ka meututoe keudroe. Jeuet tujoh boh anggota nyoe amanah Allah. Tapi bila geutanyoe takhianat, nyang ka amanah meukhianat droe teuh. Ya, meukhianat droe teuh takhianat. Jeuet lé geutanyoe meujan-jan tateumeung iéleumé nyang talonton TV. Kiban talonton TV, takalon. Meunyoe awai Adam Dyer sudah terjatuh di Pulan. Padum thon likot takalon pesawat Air Asia menuju dari Surabaya ke Singapura sudah terjatuh. Lam baroesa ka Sriwijaya padum droe ureuëng korban. Takalon talonton teupat tarhot ijak cok. Watée ka ijak cok, watée lé nyang jicok. Meutanyoe peunumpang hana jipakoe lé. Watée mita kotak itam. Watée kotak itam, nyan bari cok geutanyoe peunumpang nyang ka meuninggal. Watée lam kotak itam, jisorting, jikalon, ubena peukiban pesawat nyoe bak ipo jijak rhot. Dan ubena fakta meuteumeung lam kotak itam nyan. Nyan keuh meunan geutanyoe singoh geupeugét lé Allah, bandum na lam kotak itam. A hingga Z habéh geubuka singoh. Barô teukeujot teuh. Tapike geutanyoe makhluk bebas jinoe. Jeuet jinoe mangat jiôh that ka ngon Nabi ngon Rasul. Alam nyang terakhir geubi keumajuan dunia untuk menguatkan Quran dan hadis. Nyan, kiban malaikat geusorting han teuk nyan lagée kamera jinoe. Peue nyang teuk nyan mandum hana gadôh meuidhui po pih. Ya. Watée nyan ureuëng nyang teulebat geujak kue lé Allah bak malaikat ba pintoe neuraka. Watée trok pintoe neuraka geutanyong lé Allah bak malaikat, "Alam ya'tikum nazir?" Hai, jameun watée ka duek lam dunia, na trok nazir, nazir peurtama droeneuh Rasulullah, hana lé Rasulullah na waréh neuh. Geutanyoe abad nyang ke-15 tacok agama bak waréh Rasulullah. Lé waréh Rasulullah, lé nazir. Na geubicara soe nyang taat Allah tamong syurga, soe nyang maksiat Allah tamong neuraka. Na, alam ya'tikum nazir? Qalu bala. Na kamoe deungoe. Bal kadzabna, kamoe anggap remeh, kamoe tuléh. Nyoe ulama nyoe duek donya ka canggih, mantong peugah bah agama, mantong peugah bah iman. Ya, kamoe anggap remeh, kamoe anggap peusulet. Barô tamong uroe nyan, qalu law na'qilu aw nasma'u ma kunna fi ashabis sa'ir. Ya Allah, seukira lôn tem deungoe naseuhat jameun watée lôn duek lam donya. Lôn tem deungoe, lôn tem sike, lôn tem laksana. Ma kunna fi ashabis sa'ir, han jeuet lôn keu asoe neuraka. Geuceurita lé Allah lam kitab Droeneuh Allah, peuristiwa geutanyoe udeb. Jeuet, antinoe hana meuiman, dum antinoe cangguek diyueb bruek. Pike diyueb bruek nyan hana donya laén. Itijak manok, itipak, oh, miluah that lagoe alam. Antinoe ureuëng beriman, alam sepanjang sejarah. Kon antinoe diyueb bruek. Ureuëng hana iman, batai peugah droe hebat, dum antinoe cangguek diyueb bruek. Bangai maté trok, trok ngieng dikheun. Ha, bangai maté. Tapi, ci tabaca sejarah, takalon lagée nyoe, nyambat. Malaikat hana teungoh sayang keu geutanyoe. Nyan, jeuet, nyan keu nyambat, jeuet faidah darurat. Watée darurat, ureuëng teulebat, entai teumeuntap hana teungoh sayang nyan. Nyan keu meunan, geudeh Allah Taala hana teungoh sayang keu geutanyoe. Hana geuboh kasih sayang bak malaikat nyang di urusan neuraka. Meunan geupeugah lé Allah. Walaupun geuklik-taklik, teutap gobnyan geutiek lam neuraka. Watée ka geutiek, geukirém lam malaikat laén lé Allah. Watée geuyue tanyong, "Ma salakakum fi saqar?" Hai soe ba kah keunoe lam neuraka dan ujong jih? Qalu law, ma salakakum fi saqar? Lam naku minal musallin. Kamoe ka ureuëng tem seumayang lam donya, manggap remeh padum ureuëng beriman, han tem seumayang, han tem boh zakeuet, han tem tong aurat. Kamoe pike kolot bergaul lagée peurata ureuëng beriman payah nikah. Kamoe cukup model lagée leumo bergaul, lagée bul bergaul, nyan cukup meunan kamoe model that. Nyan, soe ba neuraka, han tem seumayang. Jikheun lé nyan lé apui. Lôn apui. Ka ingat, dumna nikmat Allah rayeuk. Yôh galoi kheun lé apui, ci takheun keudroe. Dua aneuk mata nyoe. Bila gadôh. Gunong meuh inoe Banda Aceh jeuet. Na pat tabloe mata nyoe. Ya. Gadôh lidah, seluruh manusia nyoe gunong meuh milék geutanyoe, trok u langét. Na pat tabloe lidah nyoe. Nyan jiulang lé apui singoh, lôn amal kah, wak kah ka sia-sia hak Allah di watée leuhô, han ka seumayang. Ka ingat, tujoh boh anggota geupeugah lé Allah badan kah, geuboh akal, ka duek ateueh bumoe Allah, ka pajoh makanan nyang geupeugah lé Allah. Ka jeuet peue nyang ka minuman nyang geupeugah lé Allah. Geuboh akal bak kah, raja kah lam donya. Trok minyeuk lam tanoh, trok eungkôt lam laôt, mandum kuasa geutanyoe, trok bak kayée tapulo sigala-gala. Tapi ka tiek tinggai peurintah Allah, ka duek di watée leuhô. Nyan jikheun, jiulang lé apui, jeuet jiulang jih, taulang keudroe teuh. Nyan deuek geupeuudeb kah lé Allah, han kaboh nikmat Allah, ka jeuet keu sia-sia peurintah Allah. Abéh apui leuhô, jikheun lé apui asar. Abéh apui asar, jikheun lé apui maghrib. Abéh apui maghrib, jikheun lé apui isya. Abéh apui isya, jikheun lé apui suboh. Jeuet geupeugah teuk, udeb donya siuroe simalam 24 jeuem. Meunyoe tangui keu watée seumayang, hana leubeh bak sijeuem. Meunan cit ngon ibadah nyang laén. Tapi, siuroe uroe dalam syurga, 1000 thon uroe donya, nas ayat. Siuroe uroe dalam neuraka, limong boh watée seumayang hana le. Dumna le geupeugah, "Fi yaumin kana miqdaruhu ka khamsina alfa sanah." "Fi yaumin kana miqdaruhu." Mangat siuroe seumalam 24 jeuem han tajeuet peubuet, geupeuék sidang dalam neuraka, "Fi yaumin kana miqdaru," dalam siuroe simalam kadar 50.000 thon. Nyan geuutot limong boh watée seumayang dikeue lapée nyan, meuremeh bak tanggap jinoe, tapi risiko pakriban singoh, nyan ban faedah ileumé Allah, tabeuet kitab Allah. Siuroe seumalam 50.000 thon. Mangat bak tatinggai, tapi jeuet amal geutanyoe nyan jikheun lé apui. Lôn amal kah. Wak kah ka sia-sia hak Allah di watée leuhô. Rupanya, nyan api neuraka kon buatan amal droe teuh. Jeuet ureuëng na taat Allah, meunyoe tagrob lam neuraka, iklik neuraka, hai pajoh. Nyang pajoh di neuraka toh nyang ka bersalah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi 'unuqih, wa nukhriju lahu yaumal qiyamati kitaban yalqahu mansyura. Barakallahu lakum fil Qur'anil azim, fataqabbala minni wa minkum, innahu huwas samiul basir. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu ila yaumiddin. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. Wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Wa la zikrullahi akbar.